Eşref, sana bir şey söylemem lazım. Söyle Hıdır abi, dinliyorum seni. Ben senin babanım Eşref. Sen niye kızın kafasını karıştırıyorsun lan? Abuk subuk şeyler sokuyorsun kızın aklına. Seni gözüm hiç tutmadı. Sende bir sıkıntı var ama çözeceğim. Artık yeni bir düşmanımız var, Ruslar. Kadir ölmemek için karşımıza yeni düşmanlar çıkarıyor. Ama ne yaparsa yapsın ölecek. Eşref diz çökecek. Senin için küçük bir ceza kestim. Sen kimsin lan bana ceza kesiyorsun? Racona uymayanın cezasını alemde keseriz. Kim söyledi bunu diye sordum Nisan. Dinçer Bey söyledi. Anladım. Şimdi her şey biraz daha netleşmeye başladı.